อ๋อลืมเปลี่ยนชื่อเกมนี่ว่ะสวัสดีครับมานั่งชมพี่เล่นเกมดีกว่าเนาะ Hogwarts Legacy เสียงดังฟังชัดไหมครับ เสียงเกมลืมเลยว่ะฉลาดเป็นกรดเป็นจอมเวทที่มีพรสวรรค์คุณออสตรีก็ชมเกินไป เพราะอย่างนี้ไงถึงอยู่ในกระทรวงเวทมนต์ได้เจริญรุ่งเรืองสินะเนี่ย คุณเห็นสิ่งนี้แล้วหรือยัง พี่ทำไรอ่ะ เล่นเกมครับ เห็นแล้ว มีการถกเถียงกันว่าแรนร็อกเป็นภัยมากแค่ไหน ถึงผมจะยังไม่ได้แจ้งให้คนที่กระทรวงรู้ แต่ผมก็คิดว่าเขาเป็นภัยร้ายแรงมากเลยนะแล้วก็ภรรยาของคุณเอลิ ดู ซา หนังเหรอครับ ที่เป็นคนแจ้ง เล่น เรื่อง เกม นี้ให้ ครั กับบ ผมเมื่อ เก ห ม ลายเดือนก่อน เกม ยังไงกัน เฮ้ยเธอเขียนเรื่องแรนร็อกไว้ก่อน มัน ที่ กำลัง เธจะ อยู่ ต คาซีนไง ไม่แน่ใจว่าทางกระทรวงรู้เรื่องพฤติกรรมของเขาแล้วหรือเปล่า กำลังอิน ก่ที่ผมจะทันตอบก กำ ลั ลั บ งอินเลยไง ผมก็ได้ไอ้นี่มา มันคือสิ่งสุดท้ายที่เธอส่งให้ผม เอลิซา เกมมันลง มั ภา ถูก ษา ส่ง ไท มาย พร้ ได้ อมกับ ไง นกฮูกแต่มันไม่ได้ ถ้าเกมเป็น ข้อ ภา ค คว ไทยทั้งหมดมันก็ ผม สนุก เลยเดา นะ ว่า เธอคงอยากจะเก็บ เหมือน มัน ได้ เอา ดู ไว้ หนังเรื่องนึงเลย ให้ปลอดภัยสินะ สันนิษฐานว่ามันมาจากแรนร็อก ผมเปิดมันไม่ได้ เวทมนต์ที่คุ้มกันมันเอาไว้ก็ช่างแข็งแกร่ง มันดูเหมือนเป็นเหล็กกอบลินเลย สัญลักษณ์นี้ด้วย นั่นแสงอะไรครับ แสงอะไรกัน ผมก็ไม่เห็นเหมือนกันนะ ขาวมาลิน เธ เดี๋ อ ยว ทำได้ เราไม่รู้ว่า จับไว้ กุญแจยื่นมือ พี่ตอบหน่อยครับ ครับว่าไงครับ แอคชั่น ถ้าไหนซีดีมันไม่อ่านก็นั่นนะ พี่ตอบไม่ได้นะถ้าซีดีไม่อ่านเอาค้างเลยค้างเลยหรือเอาไม่ค้างนะ ไม่เราฟังซีดีด้วยนะ ถ้าซีดีมันอ่านคำไหนนะครับ พี่ก็รู้พี่ไม่ได้ดูแชทนะครับ นิดหน่อยครับ เอานี่ไป มันคือยาวิกเกนเวล มันจะทำให้แผลเธอหายเป็นปลิดทิ้งเลย
ระตุกนะสตรีมไปด้วยเล่นไปด้วยกระตุกเลย เกิดอะไรขึ้นล่ะครับ โถจอร์จไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขาจะ เจ้าบ้านั่นมันอะไรกันโจมตีรถม้ากลางอากาศ มังกรปกติไม่น่าจะทำแบบนั้นนี่ พี่รับซื้อผ่อนไหม ตอนนี้เหรอ ศาสตราจารย์ ผลอะไรอันไหนลองบอกหน่อย ต ค เรา รับ อยู่ที่ไหนกัน ท่านไม่แน่ใจ แต่กุญแจที่เธอเจอมันต้องเป็นกุญแจนำทาง พี่ แน่ รับ นอน ซื้อผลไหม พี่ถามว่าผลอะไร มัน ค เป็น รั ของ บ ที่จะพาผู้ที่สัมผัสมันไปยังอีกสถานที่หนึ่งได้ ผมรู้สึกดีขึ้นแล้ว ถ้าคุณต้องการจะไปดูรอบๆสักหน่อย ได้เลย จิ้งจอกกับเย แต่เราต้ ติ องอยู่ใกล้กัน จิ้งจอก เอาไว้นะ เท่าไหร่ครับ เราไม่ เย รู้ ติ ว่าใคร เท่าไห เป็ ร่ นคนสร้างกุญแจนำทางนี่ แล้วสร้างไปเพื่อก ระ อะไร ตุกเลยสายฟ้าเขียวเท่าไหร่ สายฟ้าเขียว100ครับตีน2 ช่องนี้กระตุกได้ใจเลย พี่ได้เท่าไหร่ ไม่รู้สิ มันอยู่ที่เราเสนอมาก่อนครับ ไกลจากลอนดอนเลย พี่ให้เสนอก่อน เราไม่ามาถึงที่นี่ได้ เราน่าจะอยู่ที่ไหนสักแห่งในที่ราบสูงสกอตติช ศาสตราจารย์สร้างปราสาทพวกนั้น คุ กุ ณ ญ คิ แจ ดว่าน ำทางตั้งใจพาเราไปที่นั่นแน่เลย ไม่คิดเลยว่าวันนี้จะต้องมาเจอกับเรื่องแบบนี้ แต่ที่มีเรียมส่งกุญแจนำทางไปให้จอร์จมันต้องมีเหตุผลแน่และฉันเชื่อว่าเธอ และตอนนี้กับจอร์จด้วย ตายไปเพื่อตามหาสิ่งที่สำคัญแน่ๆถ้าเธอไม่ว่าอะไร และตามใจฉันสักหน่อย ฉันอยากไปดูรอบๆนะ อะไรครับศาสตราจาร เยี่ย ย์ ม จิ้งจอก 65 เยติ ยังไม่รับนะ ไม่ต้องลดแล้วนะ เพราะว่าลดต้องลดมากกว่านี้ เดินระวังด้วย โอ้กระตุกได้วะ 30 สกินเยติกี่บาทปรับ ตัวกินเยติ150ครับโคตรค้าง เป็น เลย คำถามที่ดี มีเรียมใช้เวลาหลายปีในการตามหาหลักฐานของเวทมนต์โบราณที่ถูกลืม อืม เวทมนต์โบราณเหรอครับ ใช่ เวทมนต์อันแข็งแกร่งที่น้อยคนนักจะใช้มันได้ และดูเหมือนว่ามันจะถูกลื ไม่ได้ยิน ปแล้ว ครับ กี่บาท นะ150ครับไม่เสียงพี่เบาหรอหรือว่าเสียงเกมมันดังไปบอกพี่ด้วยนะ มันยังไงมันเสียงเกมมันดังไปหรอแจ้งพี่ให้รับทราบด้วยนะ พี่จะได้รู้ มีรหัสคิสึเนะไหม ปาสาท รหัสคิสเนตอนนี้ยังไม่มีครับ แล้วก็ถูกเสริมด้วยกำลังของเวทมนต์โบราณนั่นแหละฉันเองก็ไม่รู้ว่าเธอได้กุญแจนำทางนี้มาจากไหน แต่ฉันมั่นใจว่าเธอตั้งใจค้นหามันจนเจอแน่นอนอ้อมีทางเดินไปข้างล่างด้วย มาทางนี้สิ แต่ศาสตราจารย์ครับ ทำไมภรรยาของคุณถึงค้นหาหลักฐานเวทมนต์ที่หายสาบสูญล่ะ มิเรียมอยากเข้าใจว่าเวทมนต์ที่แข็งแกร่งขนาดนั้นทำไมถึงหายไปจากโลกเวทมนต์ทั้งที่มันน่าจะมีประโยชน์แท้ๆแต่เวทมนต์มันก็เหมือนกับพลังอื่นๆนั่นแหละสิ่งที่สำคัญจริงๆ คือคนที่ใช้งานมันตั้งหาก นั่นน้ำแข็งเหรอ ที่นี่มันไม่หนาวขนาดนั้น มันน่าจะถูกเสกขึ้นมามากกว่า มีคนพยายามปิดกั้นเส้นทางนี้เอาไว้ มาดูการใช้ไม้กายสิทธิ์ที่เธอฝึกมากันดีกว่า เพ่งจิตไปยังศูนย์กลาง ยอดเยี่ยม น่าค่อนข้างรุนแรงกว่าที่ฉันคาดเอาไว้ เธอพัฒนาขึ้นทุกครั้งเวลาไร้คาถา ขอบคุณครับศาสตราจารย์ บนนั้นไง เราใกล้ถึงแล้วข้างหน้านี่เอง ทรงตัวเอาไว้ เรพาโร
ทำไมถึงมีคนมาสร้างอะไรแถวนี้เล ค ย งไม่อยากให้ใครเจอ แต่กุญแจนำทางพาเรามาที่นี่ มันต้องมีเหตุผลสิ ลองมองดูรอบๆแถวนี้สิ แล้วหาอะไรที่มันดูแปลกตา ศาสตราจารย์ครับ นี่มันภาพจิตรกรรมฝาผนังอะไรสักอย่าง บางทีเจ้าของบ้านอาจจะเป็นผู้ทำนายที่มีชื่อเสียง น่าสนใจดี ศาสตราจารย์ รูปปั้นนี่ อาจจะเป็นบ้านของเขาก็ได้ เฮียทำไร ฮะเล่น คริส เก ตัลเว ม ทมนต์นั่นอีกแล้ว แต่มันปิดกั้ เล่ น น อะ เก ไร ม เอาไว้ล่ะ เราภาพเครื่องเสียง อาไนี่ เสียงเกมดังกว่าเสียงพี่หรือเสียงพอดีนะครับฝากบอกหน่อยพอดีมีคนมาถามหลายคนยังงงอยู่ไม่รู้ว่าเสียงอะไรมันดังกว่ากัน จะได้ปรับ ช่างน่าแปลก ทำไมถึงมีคนใส่หินต้องมนต์ขึ้นมาที่นี่ แล้วมันมีห้องอยู่ข้างหลังได้ยังไง ห้องอะไร ฉันไม่เห็นอะไรเลย แสงมันเหมือนกับบนกระบอกที่ใส่กุญแจนำทางไว้เลย โอ้ เมอร์ลินช่วยด้วย เมอร์ลินช่วยด้วย หัวใจก็เดรก เราอยู่ที่ไหนเนี่ย ฉันไม่อยากจะเชื่อ หวัดดี เป็นไปไม่ได้ รอสักครู่นะครับ โอ้โหปวดหลังขอต้อนรับสู่ธนาคารพ่อมดกริงก่อน คงเป็นครั้งที่ 12 ใช่ไหมครับ ใช่เลย กุญแจ หืม ใช่ดอกนั้นหรือเปล่าครับ โอ้ ใช่แน่นอน เชิญทางนี้ อยู่ใกล้กันไว้นะ เชิญก่อนเลยครับ ช่วยเก็บมือไว้ข้างในรถนะครับ ถ้าคุณไม่อยากเสียมันไป ที่นี่มีคลังอยู่เท่าไหร่แล้วครับ เป็นร้อยครับถ้าว่าคุณจะเห็นไม่มากนักระหว่างทางไปยังครั้งที่ 12 ขณะที่ผมพูดเราก็อยู่ข้างใต้ห้องหลักกันแล้ว ที่เห็นอยู่ตอนนี้เป็นห้องใหม่สุด ทางเข้าส่วนตัวไปยังธนาคารเป็นเรื่องปกติของกริงก่อนไหม ส่วนใหญ่จะไม่ครับมีเพียงผู้มีฐานะหรือผู้มีอำนาจมันก็เพียบพร้อมทั้งสองอย่างถึงจะได้รับการบริการดังกล่าว พวกคุณกลั้นหายใจไว้นะ อะไรนะ น้ำตกนั่นจะล้างเวทมนต์ทั้งหมดออกไป เป็นมาตรการรักษาความปลอดภัย เคยได้ยินเรื่องความหายนะของพวกโจรมาก่อนสินะครับ เคยได้ยินอยู่ นี่เป็นครั้งชั้นล่างที่พวกเราจะผ่านไป เราต้องลงไปลึกแค่ไหนครับ ครั้งที่ 12 ถูกสร้างขึ้นไม่นานหลังจากที่ธนาคารกริงกอตก่อตั้งขึ้นเมื่อ4 ศตวรรษที่แล้ว มันอยู่ในส่วนลึกที่สุดของธนาคารครับ นั่งกันให้ดีๆหนทางยังอีกไกล ครั้งที่เท่าไหร
ครั้งที่ 12 วันสำคัญนะ เชิญไปได้ ศาสตราจารย์ปลอกแขนที่ยามคนนั้นใส่มันเรืองแสงด้วย เหมือนกับกระบอกกุญแจนำทางเหรอ ไม่ครับ มันเข้มกว่า ผมเคยเห็นแสงแบบนั้นที่คอของมังกร มีอะไรเหรอครับ เราแค่สงสัยเกี่ยวกับกอบลินเมื่อกี้น่ะ เขาทำหน้าที่รักษาการในส่วนที่เก่าแก่ที่สุดของธนาคาร น้อยคนนักที่จะไปส่วนนั้นได้ ถึงแล้วครับ ครั้งล่าสุดที่ครั้งนี้ถูกเปิดออกคือเมื่อไหร่ มีกรอบลินมาประจำการที่โต๊ะของผมกว่าหลายร้อยปีแล้ว ในเวลานั้นไม่มีใครมายังครั้งที่ 12 เลยจนกระทั่งวันนี้ ครั้งที่ 12 ขอบคุณที่ช่วยนะครับ พวกเรากำลังมองหาอะไรกันอยู่เหรอครับ ฉันไม่แน่ใจ คุณครับ ผมสงสัยว่าคุณอาจจะ คำสั่งครั้ง 12 ระบุเอาไว้ว่า ผมต้องให้สิทธิการเข้าถึงแก่ผู้ถือครองกุญแจ จากนั้นปิดประตู เดี๋ยวก่อน ศาสตราจารย์ครับ ฉันไม่คิดเลยว่ามันจะเป็นแบบนี้ ขอคิดก่อนนะ มันต้องมีอะไรในนี้แน่ ต้องใช้คาถารีเวเรียล ริเวลิโอเหรอครับ ใช่ เป็นคาถาเปิดเผย จะแสดงสิ่งที่เวทมนต์ปิดเอาไว้ ดูสิว่าเราพลาดอะไรไป เตรียมไม้กายสิทธิ์และสมาธิของเธอให้พร้อม อ่าลิเบริโอ ริเวลินั่น ผมเห็นอะไรบางอย่าง เข้าไปใกล้ๆแล้วร่ายคาถาอีกทีสิ ประตูเหรอ ว้าว เป็นจุดเริ่มต้นสินะ สัญลักษณ์แบบเดิมอีกแล้ว ไม่รู้ว่าเธอจะเห็นไหม ผมเห็นครับศาสตราจารย์ สัญลักษณ์มันเรืองแสงเหมือนกระบอกที่ใส่กุญแจนำทางเลย สิ่งที่เธอเห็นมันเป็นการเปิดเส้นทางไปต่อ ฉันว่าเรากำลังเจอความลับของคลังนี่แล้ว นำไปเลย ลูมอส นี่ไม่ใช่คลังธรรมดาจริงด้วย ฉันว่าเราต้องหาทางออกไปจากที่นี่แล้ว หมายความว่ายังไงครับหาทางออกเนี่ยคิดว่ามันเป็นการทดสอบแล้วครับ ใช่ แต่ฉันก็ยังบอกไม่ได้อยู่ดี อยู่ใกล้กันไว้ จะได้ไม่มีใครหายตัวไป ไม่ใช่ในกริงกอต ผมเห็นบางอย่างข้างหน้านั่น มันคืออะไร มันเรืองแสงอีกแล้ว แต่มันอยู่ที่พื้น ลูมอส เกิดอะไรขึ้น พอผมเดินเข้าไปในแสง
มันดูเหมือนว่าพื้นกำลังหมุนแล้วก็ขยับ เป็นอะไรไหม ครับอาจารย์ผมไม่เป็นไร เหมือนว่าเธอจะทำให้พื้นมันเปลี่ยนไปนะ รูปปั้นนั่น รูปปั้นอะไร ผมเห็นรูปปั้นอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่ามันสะท้อนอยู่บนพื้นริเวริ นี่นะเหรอที่เห็นสะท้อนอยู่ที่พื้นน่ะ ใช่ครับ ภาพสะท้อนยังอยู่ แต่ว่าตำแหน่งรูปปั้นไม่ตรงกัน เดี๋ยวนะ เวลาที่อาจารย์ขยับเหมือนภาพสะท้อนมันจะขยับไปตามแสงเลยนะครับ เธอน่าจะลองไล่คาถาลูมอสดูนะ เนี่ยแล้วคาถาลูมอสโอเคไปรื้อสิ่งไว้เอาไม่ได้กดหรอลูมอส ลูมอส ทำดีมาก ตอนนี้เงาสะท้อนหันตามผมมาแล้ว มันหันตามแสง อ้าวอ้าว ระวัง พระเทโก แอคคิวเนสเซนโดเลวิโอโซเดพูโซเดพูโซเอ็กซ์พาโซคอนฟริงโก พระเทโก เลวิโอโซเนสเซนโดเอ็กซ์พาโซเลวิโอโซเทโกคอนฟริงโก อ้าว เดพูโซ พระเทโก เลวิโอโซคอนฟริงโก ที่ โอเทเดสเซนโดเอ็กซ์พาโซเดพูโซลูมอสอยู่ใกล้กันไว้ ลูมอส อ้าว ศาสตราจารย์ ศาสตราจารย์ฟิก ศาสตราจารย์อยู่ไหนครับ นี่มันไม่ดีเลย ฉันควรจะไปที่ไหนดีริเวริโอลุกเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเศษเสี้ยวของเวทมนต์ดูเหมือนจะพาฉันไปที่ไหนสักที่เลย อ๋อ พวกเขากำลังนำฉันไปแสงอีกแล้ว ริเวริโอฉันต้องทำเองคนเดียวสินะเนี่ย I need to align these statues with their มันมาเกิด reflections. เรามัน ริเวริลูมอส ดูเหมือนว่าฉันจะไม่มีทางเลือก ฉันจะต้องต่อสู้เพื่อออกไปจากที่นี่ พระเทโก
กดคิวค้างไว้เพื่อโอเค เล่นในมือถือได้ไหม ไม่ได้ Potato Stupid Boy เหมือนในเกมนั้นเลยอ่ะ เกมอะไรนะ เกมที่เล่นปีศาจอะไรนะ Stupid Boy ที่แบบว่าเคาน์เตอร์สตาร์ Potato Lumos ยูมอส Rivelio Lumos ลูมอสเฮ้ยอะไรวะนี่สำรวจอะไรเนี่ยจับปุ๊บเรียบร้อย เธอนี่เอง เป็นยังไงบ้าง ที่นี่มันคืออะไรกันเนี่ย ไม่รู้เลยครับ แต่ว่าผมเจอเจ้านี่ลอยอยู่บนอ่าง นี่ไม่ใช่อ่างธรรมดา นี่มันคืออ่างเก็บความทรงจำ ไว้ดูความทรงจำที่บันทึกเอาไว้ได้ ฉันสงสัยว่าทำตามฉันนะ All is in place. The portkey is well hidden. Perhaps too well. I wonder if the path we've created... May be impossible to follow. It will only be impossible for one who cannot see traces of ancient magic as I can. Your ability to see what others cannot will not be enough, Percival. We are entrusting the one who embarks on this path with powerful secrets, with knowledge others will do anything to obtain. Yes, and if we are correct, Charles, the witch or wizard who completes the trials will have proven themselves worthy of that knowledge. And the responsibility that accompanies it. We've done all that we can. นั่นคือสิ่งที่เธอเห็นเหรอ ที่มันเรืองแสงรอบๆพวกเขา ใช่ครับ ช่างน่าอัศจรรย์ ผมเห็นเวทมนต์หลักครับ ถ้าจะพูดให้ถูกมันคือร่องรอยของเวทมนต์โบราณ เวทมนต์ที่มีเรียมเชื่อว่ามันมีจริงมาตลอด แต่ไม่เคยได้มีเรียมและจอชได้ตายในการตามหาองค์ความรู้ที่นอนแน่นิ่งมานานมากกว่า100 ปี ส่วนเธอเหมือนกับว่า จะเป็นกุญแจที่จะทำให้ได้เข้าใจว่าทำไมถึง มันดูไม่ค่อยเหมือนเมื่อกี้นี้เลยนะครับเนี่ยตอนนี้ มีคนกำลังมา พวกมันเป็นใคร ผมไม่ทราบ แต่ท่านครับ ท่านไม่ควรจะมาอยู่ที่นี่ รับเยติไหมครับ เท่าไหร่ร้อยเยอะเพีย ไว้แล้วเชียว แรนร็อก
ดูเหมือนชื่อเสียงของข้าจะดังไปไกลมาก คิดว่าจะไม่มีใครเข้ามาในคลังของแร็กแฮมได้ซะอีก แล้วแกมาที่ ทา นี่ รา ทำไม ตามที่พี่ตั้งเลยครับ ไม่ พี่ จำเป็ ตั น ง ต้อง เหรอ ถึงขั้นนั้น มันถูกเกินดิครับ พี่ ม เล อย บ ไม่ อะไรก็ตามที่เจ้าป พี่เลยไม่ จอ ได้รับนะครับ ส่วนเรื่องที่แล้วก็ให้แล้วไป เพราะฉะนั้นลองไปหาปล่อยดูที่อื่นก่อนนะครับ ท่านครับ พวกเขามีกุญแจคลังครับ คิดให้ดีก่อนจะพูดอะไร ผมแค่จะบอกว่า การดำเนินการสำหรับครั้งที่ 12 นั้นชัดเจน ท่านผมต้องขอยืนยัน 40 ก็ได้นะครับ ผมให้สิทธิ์การเข้าถึงได้เพี ยั ยง งไม่ ผู้ เอา ถือครองกุญแจ และท่านไม่มีสิทธิ์ข้าไม่ทนกับคนทรยศ เอาล่ะ ถึงไหนกันแล้ว ฉันจะไม่ให้อะไรกับแกทั้งนั้น งั้น บางทีเพื่อนตัวน้อยของเจ้า อาจจะมีประโยชน์กว่า ว้าว ผมเจอทางออกแล้วศาสตราจารย์ เป็นอะไรไหม ไม่เป็นไรครับ ฉันไม่เคยเห็นกอบลินแข็งแกร่งขนาดนั้นมาก่อน เวทมนต์ของฉันทำอะไรมันไม่ได้ด้วยซ้ เราอยู่ที่ไหน ำ เป็นไปไม่ได้ ดูเหมือนว่าคนที่สร้างอ่างเก็บความทรงจำคลังเก็บของและเส้นทางนั่น อยากให้คนที่มีพลังแบบเธอ มาลงเอยที่นี่ ออบอร์ด มาเถอะ เรามีพิธีคัดสรรรอเราอยู่ สกินสายฟ้ากี่บาท สกินสายฟ้าเขียว100ครับโอ้ เยี่ยมเลย เรายังไม่ผ่านพิธีคัดสรร
ฉันไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องนี้หรอกนะแต่ดูเหมือนว่าแบบนี้มันจะเหมาะสมมากกว่า เอาละฉันต้องเอาขวดนี้ไปศึกษา แต่ก่อนอื่นต้องรีบติดต่อทางกระทรวงก่อน พวกเขาต้องได้รู้ข่าวเรื่องจอร์จแล้วต้องเตือนเรื่องแรนร็อกด้วย ในตอนนี้ฉันอยากขอให้เธอเก็บสิ่งที่เกิดขึ้นในคืนนี้ เอาไว้ ได้ครับศาสตราจารย์ ขอบคุณมาก พร้อมเข้าพิธีคัดสรรหรือยังล่ะ ฟิเนียส ไนโจลัส แบล็ก เตรียมตัวพบกับอาจารย์ใหญ่ของเธอได้เลย ฟิก ดีใจที่คุณเข้าร่วมนะ พิธีคัดสรรจบไปเรียบร้อยแล้ว คือเรื่องมันซับซ้อน ซั นะ บ ครับ ซ้อนอย่างนั้นเลย ดูเหมือนว่าปัญหาเรื่องกอบ พอ ลิน ได้แล้วกอบลินอะไรฉันไม่มีเวลาสำหรับข่าวลือฟิก และฉันก็เริ่มจะหมดความอดทนแล้วด้วย แต่ก็ยังโชคดีที่เราอาจจะยังสามารถคัดสรรบ้านให้เธอได้อยู่ ฉันจะติดต่อไปนะ ศาสตราจารย์วิสลีย์เรายังมีอีกคนต้องคัดสรร ยินดีต้อนรับเธอมาได้ทันเวลาพอดี นั่งลงสิ อ๋อ ใช่ เธอมีอายุมากกว่าคนอื่นสินะ เธอมาที่นี่พร้อมความปรารถนาและความเชื่อ ความมาดหมายที่ชัดเจน อดใจรอเข้าชั้นเรียนไม่ไหวแล้ว ผมรอที่จะได้พบปะกับเหล่าอาจารย์ และเรียนรู้ทุกอย่างในฮอกวอตส์เลยครับ แน่นอนฮอกวอตส์มีอะไรมากมายที่จะมอบให้กับเด็กนักเรียนที่ทุ่มเท และสิ่งที่เรียนรู้ในชั้นเรียน จะเตรียมเธอให้พร้อมสำหรับความท้าทายนอกห้องเรียนเช่นกัน ฉันสงสัย ฉันค้นพบบางอย่างในตัวเธอ ความรู้สึกบางอย่างของ มันคืออะไรนะ ความกล้าหาญความรู้ความกล้าหาญ ความทะเยอทะยานหรือเปล่าครับ ผมอาจจะดูเป็นคนใจสู้ แต่สิ่งสำคัญคือต้องตามหาสิ่งที่คุณต้องการในชีวิต น่าสนใจ เธอเพิ่งได้เรียนรู้ว่าตัวเองมีความสามารถที่หายาก ฉันรับรู้ถึงความรู้สึกทะเยอทะยานที่เพิ่มขึ้น และความกระตือรือร้นในอำนาจเธออาจจะเหมาะกับสลิเทอริน เซอริทลิน เธออยู่ในสลิเทอริน เราก็ตกเลย โอ้โห ช่วยแจ้งเตือนทีเดียวก็ตกเลย โอ้ แล้วยังมีอีกเรื่องหนึ่ง เนื่องจากมีการบาดเจ็บในนัดชิงชนะเลิศฤดูใบไม้ผลิปีที่แล้ว ดังนั้นการแข่งควิชดิตของปีนี้จึงจะถูกยกเลิก พอได้แล้ว ฉันไม่ได้ห้ามให้พวกเธอบินในโรงเรียนสักหน่อยนะ เพราะงั้นไม่ต้องมาโหเลย
พวกเธออยู่ที่นี่เพื่อมุ่งเน้นไปที่อนาคตทางการศึกษาของพวกเธอ ฉันแน่ใจว่าทุกคนต้องมีงานทำมากมายก่อนเริ่มเรียนในวันพรุ่งนี้ ฉันบอกว่าทุกคนคงจะมีงานทำมากมายก่อนเริ่มเรียนในวันพรุ่งนี้ เปิดตูได้ดี ยินดีที่ได้เจอเธอนะ ฉัน ศาสตราจารย์วิสลีย์คุณช่วยพานักเรียนใหม่ของเราไปที่ห้องพักได้ไหมครับ ได้ค่ะ อย่างที่บอกนะ ฉันชื่อศาสตราจารย์วิสลีย์ยินดีที่ได้รู้จักเธอนะ เช่นกันครับศาสตราจารย์ ในฐานะรองอาจารย์ใหญ่ ฉันจะต้องพาเธอไปดูห้องพักของเธอ มาทางนี้ It's quite uncommon for a student to begin as a fifth year. It may be a bit of a challenge, but one I'm sure you're up for. I can be quite resourceful. I suspected as much. This is the entrance to the Slytherin common room. In order to enter, one must simply speak the correct password. Aspiration. Very well. Aspiration. Well done. Now, go on in and get some sleep. You have a big day ahead of you tomorrow. I shall be back in the morning to collect you for your first class. Thank you, Professor Weasley. You're welcome. I hope you enjoy your first night at Hogwarts. Sleep well. Looks like everyone's gone. Better head to the common room. Lumos. I suppose some introductions are in order. Already knew that. สวัสดีค่ะ สวัสดี พี่ ครั ลิง บ สวัสดีครับผม Can I help you? Ah, you're the new fifth year. I'm เปลี่ยนแนว Sebastian มาก Sallow. Welcome to Slytherin. Thank you. Not everyone has a ministry escort to school. He was a friend of Professor Fig's who merely joined us for the ride. Still, impressive. Dreadful way to go, poor fellow. Glad you and Fig are all right. It was dreadful, certainly, but quite an experience nonetheless. Interesting perspective. How อันนี้ did เสียง you and ได้ยิน Fig ชัดไหม manage ครับ to หรือเสียง escape? เกมดังมากกว่า It's all still a bit of a blur, to ได้ be ยินไหม honest. ครับ Didn't mean to press. You just get yourself settled. We can talk more later. พี่ไลฟ์บ้านดำด้วยเปล่า I'll คะ let you get back บ้าน to your ดำ book. ด้วยครับ Nice meeting you too. Good luck today. อยากรู้ว่าเสียงเกมดังกว่าไหม เสียงดังฟังชัดดีทั้งคู่เลยค่ะ ครับผม ถ้าเสียงเกมดังมากไปบอกด้วยนะครับ Watch this. Don't say I didn't warn you. Checkmate. ลุกขึ้นมา Told you. บอกว่าไง They should have listened to me. Ah, I know who you are. You're the new Slytherin, the one who barged in with Professor Fig last night. Interesting tactic on your first day, taking all the attention away from the first years. I'm Imelda, by the way. Shame I wasn't with you in Fig. I could have lured that dragon away.
My skills on a broom are legendary. Perhaps Professor Fig's friend would have survived if we'd had your help. Precisely. Perhaps one of these days I'll show you a thing or two about flying. I can teach you more than Kagawa ever could. Speaking of which, I'd like to get in some time on my broom before classes. Are you a keen Wizard chess fan? You knew that boy was going to lose the match. Not really. Much too sedate a pastime for me. Also, it's simply not that challenging. The moves are always so obvious. Why does no one else see it? Do you have a lot of time to fly during school? I make the time. There's nothing like swerving through the spires of the castle and around the Quidditch pitch to clear the mind. Goodbye, Imelda. Nice meeting you. I think I heard one. Doubt mermaids find us that interesting. Ah, based on all the chatter when you entered the common room, I'm guessing you're the new 5th year. I'm Ominous. Ominous Gaunt. Nice to meet you, Ominous. Well, you certainly had a memorable ดี arrival. ครับ ดีครับ Well, if I'm going to make my mark here, I had to start right away. You're definitely in the right house. พี่เล่น Do เกม let อะ me ไร know if I can be of any Hogwarts help as you Legacy navigate ครั your บ first days here, though I doubt you'll need ช่วง it. นี้เล่นไอเกมพ่อมดนั่นก็เลยอยากมาเล่นเนี่ย Did that student say he thought he heard a mermaid? Yes, but I've never heard of a mermaid showing up outside our common room window. ทำไมไม่เล่นบอก It is ฟุต fun to play along ทำไม though. ไม่เล่นบอก Been ฟุ known ต to หร keep อ some first years on the lookout มัน for เกม hours. ที่ปวดหัวนิดนึง ถ้าจะ Were เล่น you ก็ต้องแบบ expecting to ผ่อน be คลาย sourcing กัน Slytherin? Most certainly. My family on my อยาก father's เล่นเลย side ผ่อน are คลายผ่อน direct คลายกัน descendants of Salazar Slytherin, one of the 4 founders of Hogwarts. Not something I'm especially proud of, mind you. He was obsessed with blood status, a pure-blood maniac. Unfortunately, most of his descendants do not fall far from that tree. Thank you, Ominous. Very nice to meet you. Pleasure was all mine. Don't be a ผม stranger. นอนก่อนนะดึกแล้ว ครับฝันดีครับ Is the new 5th year นักเรียน Slytherin ใหม่ here? ของ Professor Weasley's waiting for you อ just ยู่ by the ปี stairs. 5หรือเปล่า เอ้าอะไรวะคือตกจัง มาแล้วฮะ มาแล้วฮะ ใคร พี่ เรียก ลิงไลฟ์กี่ชั่วโมงหรอคะอยู่ดึกมากไหม ไม่แน่ใจเหมือนกันน่าจะ5 ทุ่มได้ปะวันนี้น่าจะ5 ทุ่มนะ ส่วนเด็กก็จะอยู่ประมาณ5 ทุ่ม เด็กใหม่ผมเองครับเด็กใหม่ Good morning. I trust you're ready for your first day at Hogwarts. I've been dreaming of this day for a long time. วันนี้ Can't believe I'm here. Well, you are here. Make the most of it. You only have one first day at Hogwarts. Now, in light of your unique situation, joining us as a 5th year, you'll need to catch up with your... Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. OWLs? Owls? Yes, your ordinary wizarding level exams. They will determine what type of career you can have when you leave here. After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. Here you are. นี่หลักสูตรท็อปวอร์ด เห็นบอกพูดไหม เห็นฮะ What is it? เห็น It is บอก a พูด wizard's ไหม field guide. It will help you บอก to พูด keep อะไร track อ่ะ of what you are learning so that you master all that's expected of a 5th year. เล่นบล็อกเฟซ You ไหม will be อ๋อ wise ไม่ to ได้ take เล่น full ครับ advantage of this exceptionally valuable resource. Thank you, Professor, but what do you mean it will keep track of what I'm learning? Perhaps
seeing it in action will answer any questions you may have. Walk with me and we shall put it to the test. โอ้กระตก This way. ทางนี้แป๊บนึงครับหีบประจำบ้านว่าง I certainly would have appreciated something like the field guide when I was a อ้าว student. ทะลุกำแพงเฉย Using the guide will also train you to be alert to your surroundings. จะต้องมีแบบฉากในหนังด้วย Lumos ดูมอสมันมืดไปครับจา The น guide will give you opportunities to practice เปิด your ไฟให้ magic ครับจาน and educate yourself about Prevailing Lumos โอเค เจอของแล้ว โอ้เท่ Why don't you โอ้ cast Revelio กระตก on มัน that ชอบ statue เดี๋ยว and see ขอ what จู details น the การ์ด field จอ guide ใหม่ can กัน provide? การ์ดจอมันทำงานไม่ไหว Prevailing เรียกว่าอะไรโอ้ยทำไมต้องกระตุกกับตอนเล่นแบบไม่นั่นอยากเอาค้างเลยอย่าค้างสิฮะทีม2 ที่มันนั่นนะต่อไปน่าจะต้องทีมของมีการอัปเกรดด้วยเนาะว้าวโอเคนี่ไงรูมมอส Clever, isn't it? Keep your eyes open for more opportunities like ถ้าไม่ตีม that มันจะ inside พอ and ไหวอยู่ outside of the castle. บ้านดำน่าจะต้องปิดลงอ่ะบ้านดำน่าจะไม่ได้มีประโยชน์ละขอปิดบ้านดำเลยแล้วกัน ไปดูบ้านแดงนะต้องเล่นแค่บ้านแดงละอาจารย์รอก่อนกระตกไปมาชูงการ์ดจอก่อนชูงการ์ดจอหุ่นยนต์ Good timing. Perfect Indeed, opportunity to show you how to use flue flames to get around a bit quicker. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. คุณสามารถเปิดแผนที่แล้วเลือกที่เดินทางอย่างรวดเร็วแล้วสามารถเดินทางในที่เราเปิดนี้นี้โอเคเลือกอาคารโอเคคลิปเหมาะกับการไปลงใน SSD มากเลย
And here we are. Quite the time saver. These stairs lead directly to Central Hall. I adore the hustle and bustle of Central Hall. You can get almost anywhere in the castle quickly from Central Hall. Revelio. Always something happening here. It's the heart of the hive. Our King's Cross station, so to speak. I'd much prefer it if ever... That should be all for now. And I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way here. What will I learn in Charms class? Exactly what you might expect. Spells, charms, jinxes, all terribly useful. I think you will enjoy Professor Ronan. He's a clever and entertaining wizard, and a talented teacher. Can you tell me more about the Defense Against the Dark Arts class? Defense Against the Dark Arts, as the name implies, focuses on how to defend oneself against the evils that lurk beyond these walls. A mastery of Defense Against the Dark Arts is required for those who aspire to become Aurors. Fortunately, we are lucky to have the ever-gifted Professor Hecat in charge of our students' education in that regard. You mentioned Hogsmeade, Professor. Hogsmeade is the only all-wizarding village in Britain, and is home to an array of shops and pubs. You should be able to find all of the school supplies you require in Hogsmeade. You will also, I imagine, enjoy many a butterbeer there with friends in due course. Thank you, Professor Weasley. A lot to absorb on your first day, and you have much to learn. Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. แต่ฉันสงสัยว่ามันมีเรื่องที่มากกว่าการตามการหาสัมภาระการเดินทางที่ We did take a bit of a detour on the way here. Ended up exploring some ruins and... I shouldn't say more. Exploring ruins? Well, I presume Professor Fig has his reasons for keeping the details to himself for now. Speak of the devil. Professor Fig. Your ears must have been burning. Yes. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. Thank you. Good luck today. And remember to use your field guide. It will be invaluable to you. And invaluable to me. Yes, Professor. Come and find me in my classroom after you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned. And we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies. It's good to see you, Professor. And you. I was hoping our paths would cross today, before you immersed yourself in studies. Did I hear you and Professor Weasley talking about exploring ruins? กริบมาก อะไรนะ
หวังว่าผมคิดง่ายหวังว่าผมจะไม่ได้พูดอะไรไปมาก She caught me off guard. I didn't tell her anything else about our travels here. I will say, I think she suspects we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. We don't know where this path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. Good. Now, as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. เปิดแผนที่ The map is enchanted to help you find your way. This will be incredibly helpful. Thank you. Now, sounds like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand. You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend. I shall reach out when I have more information about our mysterious locket. For now, focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls. I'm always looking for an Riverio. นี่เราเนี่ยกระจกวิเศษเหรอ There's something in there. I just know it. เข้าไม่ได้หรอฮะแล้วไปไงดาดฟ้านะว้าวมันเดินได้ทั่วอิสระเลยมันพาเดินมั่วประตูนี้มันไม่เปิดเปิดได้นี่ผมเรียนสายแล้วผมเรียนสายแล้วเพื่อโอ้โหยืนเมื่อยไหมครับอะไรเนี่ยเอาผีเดินผ่านอ๋อขึ้นกระไดอีกต่ออยู่ชั้นล่างชั้นบนวะชั้นบนมาแล้วครับหวังว่าผมจะเข้าไม่สายเอ้า Professor Ronan tends to go on a bit. เฮ้ยลอยตรงนี้ Thank you. Hello, I am Nettie. So you are the new student. Have you met Professor Ronan yet? Shall we begin? Welcome to Year 5 of Charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work. But I am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. Right, now, everyone, please open your textbooks to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms?
Anyone? Anyone? Hmm? I am afraid it is too late to study now. My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Do you even remember how to perform a basic summoning charm? Well, it seems that we are in dire need of review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. มาแล้ววิชาอะไรวะเนี่ยแอคิโอ Akio. แอคิโอแอคิโอ That is not bad. You are a swift learner. I see a lot of potential, but remember, potential is nothing without practice. Keep at it. You might just rival Miss Onai here. Very good, everyone. That's enough of that. Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. After me. ได้สองขนาดแล้วโอเควินมาแล้วเนี่ยพี่เล่นเกมนั้นก็เลยลองเข้ามาเล่นของจริงซะเลยที่จริงเกมนี้ฟรีเควินได้เก็บปะพี่เคยบอกเราเปล่าวะเสียดายมากเลยถ้าไม่ได้เก็บนะเก็บไว้เพื่อความแรงๆก็มีโอกาสกลับไปเล่นไงกระตุกต้องไปเล่นในเอ็ดฮาร์ดดิสก์ I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right? So why don't we have our newest student start us off? เสียงเป็นมากเลยจานให้ไล่บทไหน Very จาน simply, cast Accio on one of the spheres and relinquish your charm at the last possible moment. Now, think of this like gobstones, if you will. But instead of throwing the marbles out, you are summoning them toward you. The trick is to pull the sphere as far as possible, but not before. Or it... Very good. Don't lose your composure. Accio. Excellent control there. Splendid. Wow. Stay focused. Very good. Points to Slytherin. But there's certainly no sport in playing without some friendly competition. Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? Come on up. เอาใหม่ได้ไหมจาน You'll be the blues just as before, and Miss Onai, นัดใส่ you are playing red. นัดใส่เหรอ Yes, sir. Watch this. โอ้ยได้เลยสลับกันมา There we go. Accio. เอ้ยอย่าเพิ่งบ้งเอ้ยเอ้ย
เดี๋ยวแพ้เขาโอ้โหเฮ้ยโอ้ย That is how it's done. มาซิ่งหน่อยลูก Akio เร็วไปเร็วไปเอาเรื่อง very good Here we go. ชนน่วงไหม80โอ้โหแพ้แล้วสวยเพราะเราสามารถดันได้มาเธอเก่งมากเธอเก่งมากเอาใหม่ได้ไหม Let us จ๊ะ make this a bit more interesting, shall we? จานให้ใหม่เอ้ยโอ้เจ๋งจัดไป I think we are well past รอบนี้ interesting ต้อง at ช this นะ point. แน่ I'll say. Enough chatter. Focus now. You will need it. This round settles it all. Be sharp. ๆเอาวะมาค่อยแล้วมาอาชาเยี่ยมตัวมือ Excellent control there. Watch this. ดูให้ดีเธอน่ะดูให้ดีเอาดี Brilliant. Here we go. There we go. Akio เยี่ยมไปจัง A perfect score. ของจริง150คะแนนจ้ะ Very good, both of you. Well done. อ้าวใครบุ๋มบิ๋ม โอ้ยรู้ได้ไงวะ รู้ได้ไงวะเสียงออกหลายนะพี่บอกไว้ก่อน อ๋อ ใช่เสียงออกหลาย Class is dismissed. Gather your เรื่อง things ชั้ on น the เรี way ยน out. เก็บของให้ครบ ไลฟ์อยู่นี่ Good game back there. I must admit, I think I underestimated you. Took me weeks to become proficient with Akio. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. It gets easier, I promise. หาห้องลงดีๆสักห้อง That's good to hear. It's a lot to take in all at once. To put it lightly, I remember how I felt when I อ่ะ first กินแล้ว arrived. พี่ลิงไปก่อนนะ Wagadu just before my 4th year. My mother received an offer to teach divination here. Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world at a new school in a new country. Well, it's been nice talking and competing with you. And with you. Ah, I think Professor Ronan wants to talk to you. Better not keep him waiting. Until next time. Of course, you can use A word, if you would. If you're so You wanted to speak with me, Professor? I did. I trust your first charms lesson lived up to expectation. Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. What charm is there in the expected? You did well, managing to best as gifted a student as Miss Onai. Thank you, Professor.
I enjoyed the match. Miss Unai is always a fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late. Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. Hello there. You're the new student, aren't you? Riverio. New well. Have you ever flown over the Black Hole? And then the werewolves joined You the can't Hogwarts imagine Legacy. how inconvenient travel was before I invented flu powder. And by the end of it, อ๋อเดี๋ยวจะมีปลดล็อกคาถา โอ้ magic was Albert Boot. เหมือนในเกมนั้นเลยอ่ะเควินเอา What fun! I won't say my goodbyes. I shall cheer for the boy who says you're telling Riverio. Telling lies, Peeves. It was Albert Boot. No, it wasn't. It was Basil Flack. Oh, fight, fight! It's a bold attack. Was the min- Riverio. Is that all you've got? Levioso! Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces in your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the Great Poacher Raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? A levitation charm? Levioso! A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. โอเคเอาคาถาใหม่ Levioso. Now, let's try something a little larger. Let us begin with the basic cast. See how the dummy deflected your cast?
This time, cast Levioso first, then the basic cast. Remember, a surprise. Good. Now, the basic cast. Well done. Very good. But the best way to practice is by dueling. We'll start with you two. Duelists, take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair duel using Levioso, basic cast, and Protego. You may begin. Levioso, this can't be your first duel. Let's just say I'm a quick learner. Protego! Levioso! I do enjoy a lively duel. Protego. Stupid. Levioso. If only all my students were this adept. Use the basic cast when your opponent's guard is down. Protego. Stupefy. Levioso. Your opponent's the signs to attack or defend yourself. Not bad for a beginner. You give as good as you get. I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Slytherin. Thank you, Professor Hecat. Glad to have the opportunity to practice. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of Grindylows entirely. Understood, Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. All right, that's enough. I'd hate to face Professor Hecat in a duel. Nice work. I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice? Felt more like I was dueling an expert. Didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel. In fact, it was. Perhaps I have a knack for it. Be coy if you like, but I know better. Magic requires intention and talent. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. Exclusive and unsanctioned. Count me in. Excellent. Knew I was right about you. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Whether it's joining a secret dueling club, or sneaking into the restricted section of the library, you just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned? We'll see if your performance today was sheer luck or actual skill. Look for Luke and Brattleby near the clock tower entrance, if you're interested. Till next time. Protego! Revelio!
มันเลี้ยวมันเลี้ยว Riverio. Handy resource indeed, your field guide. I'm most pleased. What about the room, Professor? I was thinking the same thing, Deke. Perhaps you could help. Oh, excuse, Deke. Ah, there you are. I trust your first classes went well? They did, Professor. I heard as much from Professors Hecat and Ronan. Seems Professor Fig taught you quite a bit during your brief detour near... what was it you said? Some ruins? I'd wager there's a good deal more to your travels here than what you've told me. Isn't there? Have you and Professor Fig not discussed my training? He continues to be reticent about the details, mentioning only a few spells. Revelio, was it? And Lumos? That's correct, Professor. I see. Like trying to get a sonnet from a streeler. Regardless, you must continue to build upon what you've learned. In that regard, I've asked your professors to help hasten your progress with some extra assignments. Professor Ronan did mention something about that. In fact, Professor Ronan will meet you outside momentarily to assign your first one. Now, regarding the trip to Hogsmeade I mentioned earlier, we've arranged to replace the supplies lost on your way here, including seeds, potion recipes, and spellcrafts. Thank you, Professor. And Mr. Ollivander will connect you with the perfect wand. You've managed your classes well with a borrowed wand, but you'll find the magic you cast with your own wand to be far superior. I'm eager to get to Hogsmeade. Very well. I'd like you to make your first visit to the village with a classmate. Help you get your bearings. Perhaps Sebastian Sallow or Natsai Onai. I've noticed you spending time with them. I'd like to go with Natty. Excellent choice. Miss Onai is one of our most talented students. And she knows the area. She'll keep you well clear of any of Victor Rookwood's undesirables en route. Rookwood? A rather unsavory local. Best to avoid him and his associates, including his right hand of sorts, Theophilus Harlow, if you can. Once you've finished Professor Ronan's assignment, your friend will meet you at the castle doors. No time to waste. The sooner you complete your work, the sooner you can enjoy a butterbeer at the Three Broomsticks. Riverio. Riverio. Ah, there you are. You have a new spell to teach me, Professor. Indeed I do, and an exceedingly useful one at that. The mending charm, Reparo. Fixes things right up, makes a broken object good as new in the blink of an eye. It seems as if that might come in handy. More frequently than one would imagine. As Professor Weasley mentioned, I am not the only one who will be teaching you spells outside of class in an effort to catch you up with your peers.
A number of your professors have agreed to do so as well, but first, each shall ask that you complete a few preliminary tasks to hone your magic. I have arranged some for today. See them through and then report back to me. We will have you casting Reparo in no time. Why must I first complete tasks to learn Reparo? No lesson or lecture can compare to first-hand experience, and these tasks should provide you with just that. Such experience is invaluable when mastering any new bit of magic. I'll start on the task right away, Professor. Good work out dueling, Sebastian. This is the right area. I wonder where the flying page is. Leviosa. Accio. Got it. The flying page must be around here somewhere. Privario. Accio. Brilliant. New student wants to help me with Privario. predicament. Are you all right? Don't you know who I am? Zenobia Noak, the girl whom everyone at school hates for no reason. I'm sorry the other students weren't more friendly. That's kind of you. I suppose there are a few decent souls here. I wanted to make some new friends, and so I brought my collection down to the common room. My gobstone collection, that is. I was hoping someone would want to play. Are you familiar with gobstones? Little balls, like marbles. Grand game. And if you lose, they spray you with a foul-smelling liquid. Gobstones? Sounds like a fun challenge. That's what I tried to tell everyone. People can be so cruel. Just because they're sprayed all over with smelly gobstone spit, it's their own fault for losing. Imelda is one of the worst losers. Everett and Astoria are terrible as well. And now those poor losers have taken my gobstones and hidden them in very high places all over the school. Rather an overreaction on their part. I'll say. Anyway, I can't work out how to get them back on my own. I don't think I know the necessary spells yet. I need someone, perhaps a selfless and talented fifth year to help me. Do you have any suggestions on how to get your gobstones down from their hiding spots? If I knew that, I'd get them myself. Whoever hid my gobstones that high
Got up there somehow. Haven't you any friends at school? Not really. Natty said hello once, but not a word since. I'll see what I can do. I'd appreciate the help. If you do find all of my gobstones, do come and see me again. I'll be back to playing Snake Pit and Jackstone by myself in no time. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. I trust the preliminary tasks weren't too much trouble. I completed the assignments, Professor. Marvelous. You clearly know your way around basic charms. Let us give the old mending charm a try then, shall we? Remember to be deliberate in your enunciation and movements. I want to see some vigor. Now, wand at the ready. Yes, sir. Remember, your wand is a conduit of your magic. That's it! Very good. If you would like to practice Prepare. mending something, have a go with that broken statue in the alcove by the water. It allegedly symbolized heartbreak. Perhaps a jilted lover thought it too accurate and lashed out. Repair. Nicely done. Works like a charm, doesn't it? Levioso! Accio! Privario! Someone's parents sent homemade cauldron. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Lumos? Accio! Oh. Reparo. Accio! Reparo. Levioso! I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Riverio! Accio! You beat Sebastian in a duel, didn't you? Brilliant. Reparo. Accio! Well, that's one of Zenobia's gobstones. I hardly see what all the fuss is about. My friends and I lose track of the time whenever we're at the
Riverio. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Riverio. Accio. Riverio. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Riverio. Accio. Riverio. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Accio.พี่ลิงยังไม่ง่วงหรอคะ ยังไม่ง่วงครับ I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Accio. Riverio. Riverio. If I had to pick one shop, it should be Glad Rags. Mr. Hill is always very helpful, don't you find?
did you get your Whisperoot from Pippin's, or did you pick it yourself? Accio! That's the last of Zenobia's gobstones. I should go and see her. บ้านดำคนดูเยอะเปล่าวะคะ บ้านน้ำหนอลงไปแล้วครับ มันกระตุกไม่ไหวอะเกมใช้ทรัพยากรเยอะเกินไปเลยต้องมาไล่แค่บ้านแดงอย่างเดียวบ้านแดงลื่นกว่า ไม่กวาดไม่มีเลยเนาะจะได้ซิ่ง Reparo. Levioso. Accio. เดินวนกันไปปวดหัวไปเดี๋ยวเที่ยวไปรับเควสลองI hope you've had more luck than I did tracking down my gobstones. Hello, Zenobia. I found all your gobstones. Really? I didn't think it was possible. However did you do it? Common sense and basic magic. Well, may I have my gobstones back? Of course. They are yours after all. Oh, how wonderful. I shall dedicate all of my future victories to you. Speaking of which, now that I have all my gobstones back, I wonder if anyone in the common room would be up for a game. I'm sure they'd be willing to play after the trouble spent getting them back. It's a fine idea. Isn't it? Oh, we'll have so much fun together, laughing as all the losers get sprayed, which won't include me. Very well, off I go. Wish me luck. Madam Scrivener, not This cannot possibly... I wish they'd let Rome. Hello, looking for me? Natty, I hope I haven't kept you waiting long. Not at all. Professor Weasley tells me that you need to go to Hogsmeade. You must be eager to have your own things again. And to see the village. I've been looking forward to it. Good. Shall we set off? I intend to give you a first-rate Hogsmeade experience.
was glad Professor Weasley asked me to accompany you. Really? Yes, I had planned to extend an invitation to you myself. I thought you might enjoy a butterbeer in the village. The timing of Professor Weasley's owl was perfect. I cannot tell you how nice it is to breathe fresh air after being cooped up in ancient rooms. Revelio. Grave mistake to take it as an elective class, believe me. I believe you. Though I suppose you would not really call it elective when your mother was the one who elected that you take it. Hogsmeade is beautiful this time of year. Everyone will tell you to visit at Christmas. But that's one of the few times of year I would rather be indoors. Not much for the cold, are you? Oh, I do not mind the cold so much, but it has taken some getting used to. I did not grow up around snow. Oh, wait, over here. I often spot lacewing flies in this area. Oh? What's so special about them? They are interesting to look at, but if you stew them, you can also use them in potion making. Look, from the Forbidden Forest, hippogriffs. I wonder if something startled them. I heard rumors that hippogriffs had been spotted nearby. Do you think Poppy's already seen the hippogriffs? Absolutely. Likely already named. That's the Forbidden Forest on the left. It's off limits to students, as the name implies. Why is it off limits? The professors claim it is too dangerous. I think that calling it forbidden only makes it more alluring. Ah, there's Hogsmeade over the crest, past that ruin. I would spend all of my time exploring if I could. I confess I was surprised when Professor Weasley mentioned that you knew the area, since you're relatively new here. She said that? She knows more about me than I had thought. I will say, while I certainly learn a great deal in class, much can be gleaned outside of the castle walls. The portraits in the castle don't always. How are you settling in? I remember the weeks that followed my arrival feeling quite strange. Everything was so new and unfamiliar. I'm getting used to things. What about you? Do you finally feel settled? I still miss my homeland, but it is beautiful here too. And getting out of the castle and exploring helped me to adjust quite a bit. Hogwarts has become something of a home now, I would say. Hopefully it will for you too. Mr. Moon! He is the Hogwarts caretaker. Looks a bit worse for wear. Hello, Mr. Moon. Have you met our new fifth year? Pleasure. You might want to turn back, Miss On-Eye. Turn and run. Is everything all right, sir? Oh, it looked right at me. Eyes big as saucers. What did Mr. Moon? Jemmy guys. Ugly and airy and terrifying. I shall be at the castle where it's safe. Good luck to both of you. Huh? Poor Mr. Moon. A demiguise. I think he had too much fun in the village. I will say that I have never seen him in such a state. Riverio. Nearly there. There is much to see outside of the castle walls, not just Hogsmeade. I am happy to explore whenever you'd like. Rumors being what they are about goblins and such, it might be nice to have a friend with you. I'll keep that in mind, Natty. Thank you. And here we are. It is hard to know where to start. The Three Broomsticks is the place for butterbeer. And you can get any sweet you can imagine at Honeyduke's. I could not choose a favorite shop here.
It changes with every visit. I can tell you that you are certain to find everything you need in Hogsmeade. Professor Weasley said that you need to get potion recipes, spellcraft, some seeds, and... A new wand? Of course! You will enjoy Mr. Ollivander, and I am keen to see what you will do with a wand of your own. You should be able to collect everything you need and still have time to explore a little as well. Experience Hogsmeade at your own pace. We can meet up in the town circle when you are finished. Enjoy yourself. I will see you soon. Merlin, blooming beard, not again. I'll be right with... Ah, it's you. Just a moment, please. Hello, sir. I'm looking for... For a new wand, yes. It's about time. Yes, about time? Well, you're our new fifth-year student, are you not? Oh, what am I saying? Of course you are. Gerbold Ollivander's the name. But of course, you'll have heard of the Ollivanders, I'm sure. Finest wand makers in the world. It's a pleasure to meet you, truly. Now, come with me. Let's find you the perfect wand, shall we? No, not you. Yes. Powerful core. 10.5 inches. You might do. Here, give this one a try. Well, go ahead, swish. How odd. Once more, come on, really swish it. Oh dear. Well, this isn't a good match at all, is it? We'll find you something, not to worry. No, not you. Perhaps... Yes. A rare wood, 13 3/4 inches, dragon heartstring. Let's give this one a try. Oh, goodness. Looks like it's back to the shelf for you. This is proving to be trickier than I had anticipated. How perplexing. Where are you? Perhaps you? There you are. Yes, I think you might be the one. Here, take it. How intriguing. Curious indeed. How intriguing. Curious indeed. How
intriguing. Ah, มหานูเริ่มม่วงแล้วค่ะ55,555โอเคงั้นก็ไปนอนเลยนะถ้าง่วงแล้ว what do you think? Extraordinary. Another wand, another beginning. แต่หนูอยากจะอยู่ดูไลฟ์พี่ให้จบ รอกี่โมงแล้ววะ เดี๋ยว5 ทุ่มก็ไปละ Now, how did that feel? Good. Different. I sensed a sort of surge of some kind. A match. Your connection seemed particularly powerful. The right wand will learn from you, just as you learn from it. I'm eager to try it out. Of course. And a phoenix feather core is terribly selective. This will be an excellent match indeed. And the bond between you and your wand should only grow stronger. Do not be surprised at your new wand's ability to perceive your intentions, particularly in a moment of need. That sounds wonderful, Mr. Ollivander. I'll let you get to it. Do come and see me again if ever I can be พอ of พี่ further ลงไลฟ์ assistance. ในตอก็เงียบเหงาเลยยะ เงียบเหงาใช่ ต้องไปหาร้าน An inquiring mind. Pardon me, sir. I'm here for the spellcrafts Professor Weasley ordered. Matilda, student. I thought I might be seeing you soon. I am the proprietor here, Thomas Brown. I take it you've had a conjuring lesson then? I'm afraid I haven't yet, sir. Ah, but you will soon enough. It is magic at its purest, creating something out of nothing. Of course, it is not without complexity, but that is where my spellcrafts come in. Stay the course, and you could soon impress even Professor Weasley. That's certainly something to aspire to, Mr. Brown. I look forward to that day. And I, too, see in it. Spellcrafts are incredibly useful for conjuring unique items like custom pieces of furniture or decoration. But I shall let Professor Weasley do the teaching. For now, let's get the spellcrafts you need. A potting table and a potion station, yes? I believe so, sir. Good. Nothing like being able to grow your own ingredients and brew what you want when you want. Let's have a look. If you're interested, feel free to take a look around at the rest of my inventory.
indispensable. I'd be set for life. Don't worry, I like making it. I should imagine she'd always have room for an extra coat. Welcome to J. Pippin's Potions. Pardon me, sir. Oh, thank goodness. When I heard the bell, I thought you were Miss Lawang. Not that she deigns to come here. Though I don't believe I've seen your face here before, either. It's my first time in Hogsmeade, actually. Is it really? Well, Parry Pippin at your service. And this is J. Pippin's Potions. Potions for all ailments. You'll have read it on the sign, of course, but Grandfather always made me say it in full. How may I help you today? Professor Weasley sent me to collect some recipes. I'm new at Hogwarts. You're the student she sent the owl about. I set your things aside immediately. I suspected if you're anything like I was at your age, you'd want your potion supplies. Is it not the most fascinating art, potion making? Rivals anything you can do with a wand, I've always said. Are potions really that versatile? They may not be as showy as spellwork, but make no mistake, they are just as powerful. They can heal, destroy, protect. You'll discover all of this soon enough. As it's your first time in, I should mention that it's not just potion recipes I sell. I also offer ready-made drafts for all manner of uses, and I unveil new ones from time to time. Pop in when you can so you don't miss out on anything. But for now, let's get you those recipes, shall we? Feel free to take a look at the rest of my inventory, or come back another time if you're in a rush today. Privelio. Well, hello there. Pardon me, sir. I'm here for the seeds Professor Weasley arranged for me to collect. Oh, the dittany for the new 5th year. I take it that's you, then. Merlin's beard. Starting Hogwarts as a 5th year. You must be positively reeling from it all. Not at all. I'm choosing to see it all as one big adventure. Well, bravo. Not everyone has the temperament to take things as they come. Name's Timothy Teasdale, by the way, and this is my shop, the Magic Neep. I keep the cart out here because I like a good chat. Can't very well be in the thick of things if I'm hidden away inside now, can I? I suppose not. In addition to seeds, I have plenty of plants. Grow everything myself. My speciality is potion ingredients. Even Pippin purchases from me. But what say we get you a packet of Dittany seeds? Do have a look around. Plenty of ingredients to pique your interest, I'd wager. Well, that's everything. Better go and find Natty. Ah, I have everything. I see what you meant about not being able to pick a favorite shop. We should walk around a bit more.
Perhaps today is the day I finally pick one. Draw it away from the building! Away from the village! Potato! Are we weakening him at all? Keep at it! We have to wear him down! Levioso! Reparo! Descendo! What was that? I was trying to beat him at his own game. I like it! Do more of it! Descendo! Look out! Look! He's faltering! Took him long enough. We need to make sure he stays that way! Descendo! Goodness! A second troll! Did you two take on a fully grown troll? By yourselves? I suppose so. It's all a bit of a blur, to be honest. Merlin's beard. Are you all right? We are, and we were glad to help. I'd say help is a bit of an understatement. Nerve like that. The makings of an aura, if you ask me. If you are unharmed, perhaps the two of you wouldn't mind helping me put a few things back to where they were. Of course, officer. Singer. Officer Singer. And thank you, again. Reparo! Lucky that you... Hello there. A moment if you would. I will see what he wants. There. Good as you. One less thing for Officer Singer to worry about. Reparo! Riverio! Reparo! We were just talking about you.
Hello, sir. I don't believe we've met. Allow me to introduce myself, Augustus Hill, clothier extraordinaire. I should like to thank you for your remarkable bravery in fighting those trolls, and not to mention your help restoring Hogsmeade to its rightful state. I was happy to help. Frankly, you deserve an Order of Merlin. But I can offer you something much more useful. I own Gladrag's wizardware, and among my inventory are some unique items that afford certain protections, as it were. Life-saving protections. And as I suspect this won't be your last dangerous encounter, I'd like to give you one such set of robes, in thanks for what you did today. Thank you, Mr. Hill. That's very generous of you. It's the least I can do. Now, let's try this on for size, shall we? What an extraordinary introduction to Hogsmeade. I would say that we, and you in particular, have earned at least one butterbeer. Shall we head to the Three Broomsticks? Sounds like a good idea. Wonderful. Just down this way then. I sell even more battle-worthy items, should you be inclined. You're most welcome to peruse my shop at your leisure. Assuming it is not too busy, you might even meet Serona, the owner. She is a charming hostess and a powerful witch. Good one to know. You said you could get to the child when they came to Hogsmeade. That all you needed was a distraction. I gave you a distraction. I just watched a student take down your distraction. Who's this child? What are you not telling me? All you need to know is that if you cannot get to the child, then you have no value to me. Let's go. Did they see us? I don't think so. What was that goblin doing with Victor Rookwood? Ranrock is working with Rookwood. The goblin from the Daily Prophet. I knew I'd seen him somewhere. Quickly, let's get inside the Three Broomsticks. It's a treat to see you, Lodgok. I shall let you know if I hear anything. Thank you, Serona. You be well. Now, what can I... Oh, there's a face I haven't seen before. It's my first time here. Welcome. Butterbeer's on me. Heard about the attack. I shall be looking in on the other shopkeepers and residents shortly. Glad to see you two escaped injury. Thanks to this one, single-handedly took down a troll. Is that right? Well done. Thanks for this. My pleasure. I will say, trolls in Hogsmeade. That's never happened before. Something's not right. The only brutes we usually have to deal with are... How timely.
Was that Lodgok I saw leaving just now? Your clientele's not what it used to be, Serona. Not to worry, Victor. Once the two of you leave, the caliber of my clientele will greatly improve. I wouldn't do that if I were you, Theophilus. Come now. No need for theatrics. I'm only here for this one anyway. My friend is enjoying a well-earned butterbeer. Only want a quick word. Perhaps you didn't hear me. I said, my friend is busy. One would think you all had enough bloodshed for one day. Come, Theophilus. The Three Broomsticks isn't what it used to be. Let's take our galleons elsewhere. Can't drink butterbeer forever. Seems you've made an unfortunate enemy. Watch your back. Rookwood and Harlow are worse than any troll you might encounter. Trolls, Ranrock, and Rookwood. What are you not telling me? I promised to tell you everything, but it's perhaps best I do that later. I think that now might be a good time to head back to the castle. I am certainly glad Serona was there. And that she isn't intimidated by thugs like Rookwood and Harlow. I want to understand what's going on, and I hope you will tell me. But for the moment, we should return to the castle. Professor Weasley will certainly hear about the troll attack soon if she hasn't already. I don't want her to worry. Rivario. Lumos. Levioso. Reparo. Accio. Levioso. My brothers and I prefer pumpkin to barley pies. My aunt said years ago. Lumos. On the kitchen floor with my cousin. Rivario. Same here in the courtyard. โอเค Nothing better than a few pints of ก็ butter นอนกันดีกว่าเนาะ pies ฝัน with ดี my นะครับ sisters ขอบคุณที่รับชมนะครับ All of my ไปแล้วเจอกันฝันดี Nice to be here on my own for once. I do look forward to going home for the holidays.
ต้องมีคนดูเยอะเลยเหรอ4 คนเลยเหรอเพิ่งโหว่ามีคนดูอ๋อมันบั๊กโอเคครับ มีเราดู